Blung hlâo Jrai New Free, bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi mơi mơdah, tơlơi tŭm klum ră anai ta ƀuh lĕ, djăp kring, djăp djuai, djăp pul djuai mơnuih. Ră anai kơ tơlơi rŭng răng yua hăng bruă tơlơi pul hơdip kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua hơget lĕ tơlơi arăng rŭng, yua hơget lĕ arăng hil mĕč kơ tơlơi hơdip tơ ñu. Yua dah ră anai lĕ abih bang djăp čar, hơnai lĕ đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai lĕ. Arăng kiăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai tlưh hĭ, laih dơ̆ng arăng kiăng păt klĕ lŏn ala sang anŏ plơi pla kơ arăng pô. Yua kơ ta mĭn lĕ ñu dŏ čar arăng ta mĭn mơak yơh, kơ tơlơi hơdip, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, tơlơi deh dâo, tơlơi bruă mă lu mơak. Samơ̆ ƀing Yuan, ƀu Yuan, Yuan hải ngoại ñu ƀu wơr bĭt ôh. Kơnung djuai ñu pô, sang anŏ ñu pô, ană biă, ană čô ñu pô. Pă ñu nao, pă ñu dŏ ƀu wơr ôh. Anŭn tơlơi mơi mơđung tơlơi ră glai, ră anai mơi hmâo mă video mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Hmâo pul ƀing Yuan hải ngoại ñu yap nao ur krao pơ anih tơlơi ƀač ŏk tơ Mi kơ bruă kơ tơlơi mơdah đĭ tơlơi soh sat kơ ƀing phung Yuan rŏh. Laih dơ̆ng ƀing ană biă kơ ñu pô, lu mơnuih păt klĕ, laih dơ̆ng ñu tui sem, tăp năng ră anai ñu dŏ krư̆ lu mơnuih ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, yua rơkâo hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn grăp hrơi mông kơ mơi mơđung tơlơi yơh lĕ mĕt wa ah, ƀing ih sem lăng ƀuh klă. Yua dah lĕ hrơi tơm brơi tơm dih ta ƀuh lŏm ta tơlơi ta kơƀah kơ ană ƀôn sang kơƀah mơ̆ng ta tui sem lăng. Ta lĕ abih bang bruă arăng pơblơr, arăng lĕ mơ̆ đôč ôh, ƀu hmâo tơlơi sĭt tơ anŭn ôh, arăng ƀu quan tâm ôh kơ bruă ană ƀôn sang. Arăng ƀu lăng ôh kơ Yuan anai ñu lu mă. Tui kơ hmâo hiăp tơm ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih lŏn čar tơpơngưt adih. Djăp tring djăp anih lu pơmă Yuan dŏ. Ta ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi kơ dŏ. Anŭn tơdah ta lăng mơ̆ng mơta ta huĭ yơh. Samơ̆ ta brơi hmâo tơlơi pơmĭn mĕt wa. Ƀu djơ̆ ta lăng anŭn ta ƀuh anŭn ta huĭ. Ƀu hmâo. Dŏ arăng ngă dih. Ta huĭ mĕt wa. Yua hơget lĕ, ih ƀuh ih dŏ ih ƀuh anŭn lĕ, jing ƀu hmâo tŭ yua kơ ih ôh. Ih sem ih lăng mơ̆ng tơlơi geh gal. Hiư̆m pă tơlơi geh gal, yua dah ră anai lĕ arăng nao mơ̆ng tơlơi geh gal, ƀu djơ̆ arăng yua mơ̆ng mơnuih lu, ƀu djơ̆ arăng yua mơ̆ng tơlơi kơtang, ƀu djơ̆ arăng yua mơ̆ng tơlơi kơnuk kơnul ôh. Anŭn tơlơi mơi yơh lĕ ruă ruê pơ kơ ană ƀôn sang sem lăng, ră anai arăng nao hăng tơlơi geh gal, laih tŭm klum ƀu djơ̆ riêng kơ ană Jrai ƀe Đêga ta ôh. Lu tơpul Yuan ñu wơ̆t čar mơkăn kăn ơ lĕ mơ̆. Čar ƀơi tŭ juă ƀrưh mưč ngă sat kơ mơnuih Đêga. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video hmâo ur krao ƀơi anih tơlơi ƀač ŏk kơ tơlơi prŭng kiăng Yuan phưi hĭ. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam kiăng phưi hĭ, tơm ñu mă krư̆ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng wơ̆t ƀing pul tui duah kơ bruă geh gal kơ tơlơi lŏn ala. Laih dơ̆ng kơ tŭm klum mơnuih kiăng hmâo tơlơi rơngai sosel. Anŭn mơi brơi ih sem lăng mĕt wa, ƀiă kơ tơlơi video. Đông đảo người Việt đã tề tựu tại đây để thể hiện sự đồng lòng ủng hộ đối với chiến dịch vận động và biểu dương tinh thần đoàn kết của người Việt hải ngoại trong công cuộc tranh đấu thúc đẩy cải thiện nhân quyền tại Việt Nam. Những người tham gia thuộc mọi lứa tuổi từ khắp các tiểu bang trên toàn nước Mỹ, trong số này có lãnh đạo các cộng đoàn, lãnh đạo tôn giáo, các nhà đấu tranh cổ súy nhân quyền, các chuyên gia cũng như đại diện truyền thông trong và ngoài nước Mỹ. Mơsĕ tơ anŭn mơ̆, kơ tơlơi ih ƀuh laih, kơ tơlơi djăp tơpul, djăp phung, djăp thŭn tha, thŭn đai nao pơƀut ƀơi cộng đồng nước Mỹ đuih ƀing dân hải ngoại. Ñu mơdah nao ur, yua dah kơnuk kơna Yuan, Cộng sản Việt Nam, ñu ngă ƀu djơ̆ tơlơi phiăn mơnuih ôh. Yua hơget lĕ ñu gum nao ur, ñu huĭ dah mơ̆ng anai pơ anăp arăng prai wơ̆t ană dam wơ̆t ană dra ñu mơ̆. Laih lŏm ta kơ tơlơi rŭng, laih dơ̆ng ră anai, pul hăng ñu lĕ, ƀu brơi Mi tŭ jum dram gơnam, laih kăn ơ lĕ mơ̆ brơi Việt Nam mŭt tơma sĭ mlĕ mơ̆ng lŏn čar Mi ră anai. Anŭn mơi brơi ih sem lăng hmư̆ tơlơi yơh lĕ anai. Thưa quý thính giả, tôi là Đỗ Hồng Anh, Chủ tịch Cộng đồng Việt Nam vùng Washington DC, Maryland và Virginia. Được biết ông nằm trong ban tổ chức cuộc biểu dương ngày hôm nay thì xin ông vui lòng cho biết cái mục đích chính của cái sự kiện này. Thưa quý thính giả, chúng tôi có ba mục đích chính trong cái cuộc biểu dương lực lượng hôm nay. Thứ nhất là chúng ta cảm ơn các nhân viên của Tòa Bạch Ốc đã lắng nghe nguyện vọng của đồng hương chúng ta về dân chủ và nhân quyền. Thứ hai là chúng ta yêu cầu chính phủ Hoa Kỳ cũng như Quốc hội Hoa Kỳ hãy làm áp lực với nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam để trả tự do cho tất cả tù nhân chính trị trong nước, trong đó có nhạc sĩ Việt Khang. Và cái thứ Anŭn tơlơi ñu nao mă krư̆ lu pul djuai mơnuih laih dơ̆ng hăng tơlơi rơkâo kiăng áp lực Hoa Kỳ, brơi áp lực kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn ta pơmĭn yua hơget lĕ, ƀing ñu rơkâo kơ nao čar Mi, rơkâo kơ čar Mi mơ̆, kiăng mơtlaih brơi. Yua dah Việt Nam lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hơdip mơ̆ng čar Mi. Hiư̆m pă lĕ Mi áp lực kơ ñu, Mi áp lực kơ ñu vấn đề kơ nhân quyền, laih dơ̆ng về kinh tế. Ƀơi kinh tế anai yơh ta ƀuh ră anai lĕ. Hăng tơlơi dleh dlan, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu dưi wĕ ôh. Anŭn ană ƀôn sang ñu pô, plơi pla ñu pô ră anai lĕ năm dah. Laih dơ̆ng yêu cầu chính phủ Mỹ, laih dơ̆ng anăm trợ cấp ôh kơ prăk, laih dơ̆ng mơ̆ng mơnuă, laih dơ̆ng dram gơnam, biă anih čar Việt Nam. Yua dah Việt Nam ñu ƀu năng ôh ñu tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă mơ̆ng čar mơkŏn tuh jua jia kơ ñu. Anŭn. Laih dơ̆ng ră anai ñu dŏ krư̆ lu tơpul djuai mơnuih, laih dơ̆ng wơ̆t Jrai, Đing Rê, Đê Bơhnar, tơlơi wơ̆t kơ tơpul Yuan ñu. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn ñu dŏ krư̆ gơ̆t, ñu ép buộc hlơi ƀu tui gưt tơlơi phiăn ñu lĕ. Hiư̆m pă, ñu lĕ chống đảng, phá kơ nhà nước, chống nhà nước chia rẽ đoàn kết ñu yơh. Phá hoại chính sách, ñu dưm kơ tơlơi soh, ană ƀôn sang Đêga ta. Ƀơi ƀing Yuan ñu hiư̆m pă Yuan ñu lĕ. Yuan ñu lĕ soh tơlơi phiăn ñu lĕ xuyên tạc, bóp méo sự thật, tơlơi ñu pơhiăp thông tin báo chí anai, thông tin kơ tơlơi lŏn ala anai, thông tin cập nhật kơ tơlơi chính phủ anai, tơ bruă ñu ƀu ngă ñu ƀu brơi arăng pơdah ôh. Hlơi pơdah bruă kơ ñu anŭn lĕ ñu hil lĕ ñu mă ñu krư̆ yơh. Anŭn ƀu pă, anai brơi sem lăng tơlơi tlĕ biă. Đây rồi. Thứ ba là chúng ta yêu cầu chính phủ Hoa Kỳ đừng mở rộng giao thương với nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam. Ƀu yơh. Anŭn yơh tơlơi ñu rơkâo ñu mơdah ƀơi anih čar Mi lĕ ƀơi tơlơi ƀơi ôh. Washington DC. Kơ tơlơi yơh lĕ. Rơkâo kơnuk kơna Mi laih dơ̆ng anăm giao thương anăm sĭ mlĕ hăng mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ôh. Tơdah sĭ dram gơnam kơ lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo pha ria ôh, asâo ih tŭ čem ñu nao. Ñu hŏk mơak mơai tăm ñu, ñu groh, ñu čơkĕ lu mơnuih mơkŏn dơ̆ng. Tơl anŭn ta ƀuh mơ̆n wa. Anŭn tơlơi anai lĕ arăng nao mơ̆ng tơlơi kinh tế, hăng tơlơi ană ƀôn sang ñu pô, tŭ čar Mi lĕ kiăng jưh hĭ mơnơ̆ng mơnuă tơ ñu, laih dơ̆ng djăp dram gơnam ƀu brơi mŭt tơma ƀơi anih čar Việt Nam, laih dram gơnam Việt Nam mŭt pơ čar Mi anăm tŭ jum ôh mơnơ̆ng mơnuă tơ ñu anŭn. Anai sem lăng tơlơi yơh lĕ dơ̆ng. Nếu họ chưa có giải quyết vấn đề nhân quyền, tôn trọng nhân quyền cho Việt Nam chúng ta. Không ngại đường xá xa xôi, bỏ qua công việc hàng ngày để góp mặt về đây trong sự kiện này, những người Việt hải ngoại quan tâm đến tình hình nhân quyền trong nước cùng mang về thủ đô nước Mỹ một thông điệp chung nhắn gửi tới chính quyền Hoa Kỳ và chính quyền Việt Nam. Một ước vọng cho người dân tại Việt Nam được hưởng các quyền căn bản của con người, bình đẳng như người dân ở các nước dân chủ trên thế giới, điều mà chính quyền Việt Nam đã cam kết với thế giới qua các công ước quốc tế về nhân quyền. Nhưng cũng chính là điều mà Hà Nội luôn bị quốc tế lưu ý và Yua anŭn abih bang bruă tơlơi ñu nao ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, tơlơi ñu mơdah, tơlơi ngă hiam tôm klôm mơ̆ hiến pháp. Ñu ngă djơ̆ yơh. Laih dơ̆ng tơlơi vấn đề tôn giáo, ñu ngă djơ̆ mơ̆, ñu lĕ nhân quyền ñu ngă djơ̆ mơ̆. Samơ̆ ta tlaih čôn Yuan pia xét cho cùng abih bang bruă hơdră ta ñu, či ƀơi ñu ngă djơ̆ mĕt wa. Ƀu hmâo ngă djơ̆. Nhân quyền là nhân quyền, quyền của đảng, không phải quyền của người dân. Quyền đảng hiư̆m pă, đảng muốn cướp bóc, đảng muốn bắt người, đảng muốn xâm lược kơ tơlơi lŏn ala ană ƀôn sang. Ih ƀuh yơh. Anŭn quyền kơ ñu tui hluai ñu kiăng yơh, quyền ñu. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng kơ tơlơi tôn giáo, tôn giáo thờ đảng trên hết. Tự do tôn giáo ñu. Ƀu brơi tơlơi đaŏ pơtih pơnah chỉ có một đảng, chỉ có một tôn giáo duy nhất. Đó là thờ đảng trên hết. Anŭn tơlơi tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận ƀu hmâo, abih bang thông qua đảng. Tơdah tôn giáo ƀơi ƀu hmâo thông qua đảng, tôn giáo đó là ñu lĕ, hiu kất ñu lĕ. Tôn giáo không hợp lệ với Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu mă kơ čăm piêng kơ, ih ƀuh yơh. Tăp năng truh tơlơi djai. Nhất ñu hơnai lĕ tôn giáo Việt Nam, Tây Nguyên ta lĕ. Lu mơai tăm yơh kơ tơlơi ñu ngă pĭ pet, yua ƀu năm pŭt, mŭt đaŏ tơpul ñu. Laih dơ̆ng, kơ tơlơi tự do lập hội. Hmâo mơ̆? Tự do ngôn luận, tự do thông tin, tự do báo chí hmâo mơ̆? Ƀu hmâo ôh. Thông tin là thông tin từ đảng mà có. Tơdah thông tin cập nhật ƀu hmâo mơ̆ng đảng anŭn lĕ, tơ ñu có quyền ñu mă. Yua kơ lĕ, Việt Nam, Đảng Cộng sản chỉ có một đảng duy nhất. Anŭn bất cứ ñu ngă hơnai ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ană Jring Jrai Đê Bơhnar ta djăp anih ñu ngă sang jơnum. Ih ƀuh mơ̆? Plơi anăt ngă sang jơnum anăt, plơi prŏng ngă sang jơnum prŏng. Yua hơget ñu lợi dụng mơ̆ng anŭn yơh ñu lĕ anai, ñu pơdah ƀu quốc hội dih, Mi. Ñu lĕ mơi brơi tự do tôn giáo leh, tín ngưỡng leh, mơi brơi djăp djang leh. Leh či đaŏ, đaŏ ƀu đaŏ leh mơi hmâo pơkŏ. Mơi kiăng tơ hiến pháp quốc tế ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng tôn giáo anŭn lĕ ƀu hmâo hăng tơlơi ñu djơ̆ ôh. Tôn giáo thờ đảng trên hết. Tơ ñu ƀu hmâo thờ Ơi Adai ôh. Yua anŭn hơnai ană ƀôn sang lu ñu dŏ krư̆ ră anai. Lĕ hlơi ră anai hlơi mŭt kơ ñu hiư̆m pă, ñu dŏ theo dõi giám sát mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆. Tăp năng ih anai jơnum hrơi juh ih, anai jơnum pă đảng ñu brơi, anŭn lŏn sang ñu ngă. Hrơi juh ih ƀu hmâo nao jơnum tah. Ñu čih danh sách ih, ih jing chống đối tơ ñu mơ̆n ñu lĕ. Anŭn ană ƀôn sang ta anai rŭng pơmă kơ tơlơi anai. Nao yua kơ huĭ đôč, ƀu djơ̆ nao kơ mpŭ kơ ñu ôh, nao sang jơnum huĭ ñu, mă krư̆ kơ nao đaŏ. Tăp năng nao đaŏ mă hrơi dua hrơi anŭn, truh hrơi dua hrơi hmâo nao đaŏ tah, nao tŭ pơ sang, nao iâu pơ sang. Pia nao mŭt sang jơnum ñu dih. Kơ ngă tơm kơyâo pơkăl pơ sang anŏ kơ ñu nao mă hĭ. Ñu lĕ sang kơyâo pơkăl sang jơnum dih hmâo laih, pơ sang anai ƀu dưi tơm kơyâo pơkăl ôh. Kăn tui, iâu lĕ pioh mông sang anŏ lĕ. Ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ tự do tín ngưỡng anai lĕ. Anŭn tah yơh mơ̆ng tơlơi hiến pháp mơi mơtă mơtăn ană ƀôn sang Đêga ta brơi ta sem lăng. Lăng tơlơi phiăn kơ ñu. Tôn giáo lĕ ƀu hmâo pô hlơi ép buộc tôn giáo anai nao tôn giáo dih ôh. Anŭn mơ̆n pă, anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yet leh, bơni ƀôn sang, arăng ƀuah tơ ñu pă anih čar rơngiao, hmâo ur krao. Leh dơ̆ng kiăng phưi kơ mă krư̆, leh dơ̆ng kiăng hmâo rơngai kơ tơlơi đaŏ, leh dơ̆ng lŏn ala kơ ană ƀôn sang, leh dơ̆ng arăng mơčih brơi kơnuk kơna chính phủ Mỹ, leh dơ̆ng mơčih hĭ mơnơ̆ng mơnuă ñu anăm tŭ jum, leh kăn pơyơr tơm kơnăm hmâo. Ñu tơm mơ̆. Mông anai Jrai New Free mơčih tơlơi yet leh, bơni ƀôn sang khăp, bơni ƀôn sang.